Horas ma di hita saluhutna. Tangan do botohon, ujungna i do jari-jari. Jari-jari sampulu ma antong masiganjang-ganjangi. Molo adong na hurang taringot tu video na hubaen on, denggan do antong ahu jumolo marsantabi. Santabi di amanta raja, santabi ma nang dohot tu inanta soripada. Ndang na mangorui sangap manang mangago hinauli ni adat sihabatakonta i ahu. Alai, asa na rap martamiang do hita saluhutna, halak Batak na adong di luat portibi on, mangido tu Debata, asa dilehon di hita gabe ni na niula, sinur nang angka pahan-pahanan. Asa boi hita tongtong mangulahon manang pajongjong adat, patupahon parjambaran, dalan na laho pasangaphon raja ni hulahulanta be hita. I ma parjambaran songon naung pinatupa ni ompunta na parjolo i. Horas. Mambaen umbahen na kami. Molo rompe na pas kami, kami pasangaphon hamuna, kami saluhutna. Asi ma roha ni Amanta Debata, nuaeng nami ma, masih bapak, balas ma. Ro nami, pendalan nami, pasangaphon hamuna nami. Tuhanta Debata ma na mamboan pasupasuna. Jalan, jalan. Dia si Kamson, di Putri. Yang Putri ini dong, aing. Pasahat bolok lama. Gauk, sada di, sada di, i do konsepna. Unang pilih be hamu. I do, nga kira i. Unang adong tu na asing, unang pilih be, so na asing, i do. Sada di. I do. Na hibilang i. I do. Oh, i do. I do. Sada, dua, tolu, tolu. Udah. Lepas tolu. Hulahula na marhahamaranggi parhusip. Hulahula na marhahamaranggi siagian, siagian. Siagian. Nah, itu dong. Hulahula na marhahamaranggi sitinjak. Sitinjak. Ah, songon on ma i, diam songon. Songon on di hita. Bege hamu ma. Bege hamu ma, tenang ma hamu. Marhahamaranggi sitinjak. Ya, mesti. Songon. Ya, i do. Jadi opat panggoraon dangkin, untung tolu. Sitinjak sada. Jadi ndang pola bagi on di sitinjak, na tu sitinjak, ison ma na opat i. Dohot na jauh na tolu, rap mambagi ma hita sadia isina i do. Gabe. Pola bereng au, i do gabe. I do maksudna tu. Jadi, baen ma jolo tu. Jadi, sada ma. I do tong. Rade hamu atau manggora pe dua suhut. Ise do. Bakonan molo kena balik kon sai bereng do ho. Ang sai bereng ko nga asala. Ama, ama. Yang manurak di sini. Gimana kita ini suhut segini? Ini tu na marhahamaranggi. Oh. Nga i do nidok Daud do. Aha ma tu pe atun. Olo. Jadi apa musik? Tulang, adong gangguan tulang kan? Hami na marhahamaranggi pinompar ni ompu nami. Nah, ima, amu. Amu, ina. Ima. Sipulun. Buat kertas. Buat kertas, ada kertas juga. Ai, Sipulun. Jalo hamu on. Marhahamaranggi Simbolon. Jalo. Ah, iya, Mas. Unang segan-segan. Baik, baik. Ima. Ah, ima. Dua parang. Jalan-jalan no, dua kali ya. Ini, ini, ini. Ini. Saya, saya, saya juga. Saya dulu, lain. Alai, alai. Ah, sahat. Alai. Lagi dua. Ini, tadi Bang Arnold. Yon. Lam, lam. Ah, ada rokok be. Ah, misalnya. Ah. Aka hula-hula do hami. Aka hula-hula do hami. Bagi dua untuk saya dong. Bagi dua untuk saya dong. Nah, nah, Mas. Bagi dua untuk. Bagi dua satu apa? Nahapun. Nahapun. Nahapun tua. Ah, semarang apa mending gak baik kamu? Aku balas begitu saja. Ah, jadi rotasi. Jadi, ina nami bona suhut. Paribas, paribas, paribas ina nami. Sahat. Oh, ini dia apa? Aja beres dulu juga. Hah? Ini malah dong. Ini dong. Dong, ini? Nga adong tulang disi manallit pola, so ma jo au. Oh. Anak-anak Puselin. Astang, astang tang ne. Astang. Tiga. Yang satu sektor no pari. Adong dong tulis di sini sudah harus. Apa? Ai nanti perjulu itu dong, perjulu. Sama baru ini kan berarti. Oh. Nga masih be, Kak. Bagi hamu ma, bertali hamu tong. Pasahat jolo tu matua ni boru, matua ni boru. Na godang nga dison pomparan si Raja Sonang. Ah, molo hahadoli nga olo dengke. Mapa dia? Parjolo, pete jo da. Tongan mote, aku basi. Ada. Nah, ada Pak Ili, apa ini? Anu kita urutin lanjut. Nah, pasahat ma jolo tu anak boruta. 6 bulan. Ah, 11 ma umbal tolek hamu da. 11. Hula-hula. Ah, 11. 11. Sada. Songon i pe amangboru. Ya. Sada. Olo. Bagi dua muse ya. Ya, sada. Piga i? Baru selesai ya, nih, tadi. Sada da. Piga i? Sada. Ya, tiga. Sada. Utara i. Barat, timur, utara i. Sada B, sada C. Oh, baen ma, baen ma. Oke. Baru ma tal-tal. Nah, ukon. Anggo 30 adong do boru bere on. Lobi, lobi. Lobi. Lobi, ro do bere sude. Iya. Ro do bere sude. Asing do bere sude. Asal sama undangan, bosik ro. Jadi nangkin molo huta unang ate, sektorna pe nga sahat. Jadi adong dope ni molo pe tubu dison. Oke. Marga Sitanggang. I do las ni rohanami. Ala torop do hita di dia pe pajumpang. Hami na ro sian Teluk Pule, Nainggolan Siregar. Pasahat hami ma pangkataion on di hita Nainggolan Siregar. Songon i ma pasahat hami mardongan mauliate nama Ompu Sela. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Ala dison do ho bapa na naeng dapoton, disi langit ni dege, ni langit ni Sinutung, las dison do tano nang ni dege. Ala dison do nama bapa, pasahat hami ma tu damang angka hahaanggi dongan tubu na adong di ledong on. Pasahat hami ma tu hamu. Na ro do amangborunami marga Nainggolan sian Teluk Pule. Mandapothon hami hulahulana di apala ari na uli di ari na denggan on. Dohot di na hinatahon manang naung sinangkapan ni nasida. I ma na laho manaruhon sinamot na godang i tu hami hulahula. Raja nami, naposo nami, hamu na tutu nami ro di huta. Di bagasan tingki on haroro nami. Sahat roha nami. Saborat nami hami sian Teluk Pule. Mandapothon raja ni hulahula nami pada tanggal di bagasan tingki on. Raja nami. Ona baru di sana. Ona baru anak. Pada jadi pada jadi, pada jadi, kami dohot boru raja i. Halo. I ma hatana ate. Gabe ma jala horas amangboru. I do tutu molo nga balga anak dohot balga boru. Angka basa i. Jadi marhite sian i ma, molo di hami angka na marhahamaranggi na marsiarisan. Jadi ia pe i, anakku angka parboruon nami on, jadi hami ma jolo tutu angka amangboru nami ate. Gabe ma jala hulahula. Suang songon i ma nang di angka dongan tubu, hahaanggi, hita parna saluhutna. Las rohangku, tentang hita di bagasan sadari on, i ma mangadopi i ma amangborunta. Mandok mauliate ma ahu dompak hamu. dohot di angka borungku, na amangboru, namborungku saluhutna, na huboan hami hamu angka boru nami, ibebere nami, bere nami. Malas ni roha do ahu tongtong, ala rap do tongtong saluhutna, i ma di tonga ni pogu ni alaman on. Mauliate ma di hamu saluhutna. Songon na nidok ni na dohononku. Bunga ni sandali ma jo, sasompitu ma jo sandali. Hata angka poda na niamuna angka hulahula nami. Sai boanon nami ma i mardongan ni jabu.